Ndaitori umwe wa twana kuuma Embe nethirite nindi akiarekia makarika yana guciarwa baina ichunchi bia kana kakali na kaiji. Ndaitari una riitwa Peter Mikwa augite nindi makarika ii yakoneka yaingi indi aciari baria baingi abaethera bakithanakia nabo. Ni arongelete na kwaya i mantu mbigia kwithira akirigitawa na kuna indi aciari batibatire kwithana nabo. Dennis Mugendi nacio. Cibitari-ini njeru ya Guardian Kangeta Igembe Central, niku akari bakinyite gutwirwa miiri yao na kurigitwa gutina marii ni ataaramu ba ugima, na ju juri mubango jwa ntuku ijiri ciegie ugima. Twari ki Guardian Hospital, twina wataalamu baria bejite kuleria thina cia twana, especially twana turia tuciari na thina ikwenda surgery. Turiariria twana turia twaciarirwe na mbeu, ici twitaga testicles na kichunku, iria itumbite kwinama. Rua rindi twina screening, ucheka kithaa kwi twana tutina mbeu ciinamite nthi, kenda tubabangira wita atia ubatethia na thina e surgery. Na o buu tukicheka baria mbeu itirenama, itukuleria thina ingi iria ciochiarwa, iria twana tumenya uchethia cio. Turicheka kinya baria batiumaira muthia, nontu kwi twana antu withirwa ukiumba kuumaira ya bangi ara muthia, kwithira kaana ka ntomurume kaumbite ukara ya umwe na kaana kai ka mwari. Kwatwika nakuumaira ara nthi, na ti ara muromone jwai bwa nyumwere eke ya ntomurume. Mbijite aa ndikwigua ripoti ya Guardian Hospital ni utreat antu free. Ndona indi naika mbije bandu elangie kathina ka mbibaco ndi nako mwiri okwa. Uni mwana okwa atari na mwera, kwina part imwe cia mwiri itari kuo. Ngwigitwe services iri kweja no icia utheri. Ndauga mbije kenda nkomba kinya ni mwana uju undumiwe. Thina ya mwana ni reproductive system. Ndagitari munene Peter Mwika ari umwe wa ataaramu baba ariathira kauntini ya Meru ni bakujirite ana babaingi kwithirwa bari na thina cia icunci bia uciari, na nicio thina imwe kinya iria bagutungatira. Twana tutwingi na kinya o kuu Meru, especially Embe, kwi surgery inyingi mono tubwithitie aa, ki twana tuciari tutina njira ya gwita kioro. Bukaririkana kinya ita riaria campaign, kwi kaana kari actually kakuma side ya Maua, ita riria Ruto ari na, kariite miaka 2, katina njira ya kioro, lakini kawitira njira ya uciari, no kioro na everything bieta atia, na maumo biaturaira. Lakini kaona kau kaumbire kuya, na tukabwithiri njira ya kioro na ke sawasawa. Na atukwenda kwira aciari, ukethira mwana na aciari na utikumenya kithaa ekara ya ntomurume, kithaa ekara ya mwari, iu nio nguo yetu. Tafadhali, ukaigua nthoni sana, ukamwitha mwana, nontu abaingi bakwithaa na mwanka akeena kinya miaka 10. Nontu arua ri tukwona kinya mwana wina miaka 12, ubwirite kwithira abwithiru surgery atakinyithia mwaka 1. Nawe Daktari Mercy Gatua ni mutaaramu egie murimo jwa kansa na ingi, na ari na utaro bukiri akari. Kansa haijifichi. Ukiwa na uvimbe mahali, usingoje hiyo uvimbe ikuwe kubwa. Kuja hospitali, tupime hiyo uvimbe. Tuseme uko na shida ya kumeza chakula, unasikia uko na chakula inakwama hapa kwa koo ukimeza, ni vizuri ukuje hospitali uweze kupimiwa. Ukiwa na kidonda yenye unaona haiponi, ama kidonda mwezi imepita, mwezi wa pili imepita na unaona hiyo kidonda haiponi, na umeenda hospitali mara kadhaa, umepewa madawa, haiponi, that could be a sign of cancer. Kama uko na shida ya acid, unajua acid ile unasema uko na kiungulia, kiungulia imekusumbua, umeenda umetibiwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, la usiendelee na madawa bila kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu ile shida tunapata, especially kwenye watu wako na saratani ya stomach kama ya esophagus, ni ile mtu ametibiwa hospitali kwa miezi, miezi imepitia, miezi 6 kwenda 7, lakini ukikuja unakuta ilikuwa ni kansa, lakini sasa imeenea. So hata ukienda kwa hospitali na wamekupea dawa na haijakusaidia, waambie hapana, wacha nifanyiwe uchunguzi. Dennis Mugendi, Weru TV, cibitari ya Guardian Kangeta, Igembe Central, kaunti ya Meru.